Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa mong Espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasaalan. Darahon kita sa buhay ni daing kasagkoran. Amen. Mamiibi kita. O Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo, an pakipagulianin katawuhan. Warasan namimiibi kami, nasahayag na debosyon, asin marigon na pagtubod, maghidali sa maabot na solemnidad, kan Kristiyanong banwaan. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang mga naginibong maraot kan mga Hudiyo, ayuman sana nagdaras sa inda sa makuring pagsakit. Sa indang namatean ang pagiging surugoon. Gigisinda na pukawan sa indang naginibong kasalan. Daraman kang paglaom na makabalik sa sarili nindang banwaan. Hinanyugun yato ang enot na babasahon, hale sa ikaduang libro nin Kronika. Tambak-tambak ang mga kasumbikalan na naginibo kang mga prinsipe sa Huda, kang mga padi asin kang banwaan. Inarog ninda ang mga makasusupog na gibo kang mga pagano. Pinagdigtaan ninda ang templo na ikinonsagraming kagurangnan para duman sa Jerusalem. Ang kagurangnan, Diyos nin sa indang mga magurang, daing untok na nagsugo ni mga surugoon sa sainda. Huli tabuot patawadon ang sa iyang banwaan, asin ang sa iyang harong. Alagad pinag-ulog-ulog ninda ang mga sinugo ng Diyos. Pinagbasang-basang ang sa iyang mga tataramon. Pinagmisiya ninda ang sa iyang mga propeta. Sangkod na ang kaanggutan ng kagurangnan. Nag-init laban sa iyang banwaan. Kaanggutan na dai na mapupugon. Sinulo ni mga Kaldeyo ang templo ng Diyos. Rinumpag ang mga paril sa Jerusalem. Pinagkalayuhan ang gabos ng mga palasyo. Rinunot ang gabos ng mga bagay-bagay na may halaga. Ang mga daing nagadan, isinubol ni Bukadnezar sa Babylonia. Dumansindan naglingkod sa iya,
asin sa iyang mga aki, sangkod na sinda masakupan kang kahadian nin Persya. Digdi na utob ang pinagtaram nin kagurangnan kay Jeremias. Sangkod na mabawi kang dagang ini ang sa iyang nawawarang Sabado. Sangkod na makalihis ang 70 taon sa iyang ipaglilihi ang Sabado sa gabos na aldaw nin pagkabihag sa iya. Kang enot na taon ni Ciro, hade sa Persya, tanganing mautob ang pinagtaram nin kagurangnan kay Jeremias. Pinukaw nin kagurangnan ang espiritu ni Ciro, asin pinaglibo nin surat na ipinapaharubay sa bilog na kahadean. Uya ang tataramon ni Ciro, hali sa Persya. Itinaos ako nin kagurangnan, Diyos nin langit, ang gabos na kahadean sa daga. Tinugon niya na ako na igugukos siya nin templo sa Jerusalem sa Huda. Ang si Isay man sa Indo, nakaayon sa iyang banwaan, mapapasaiya ang sa iyang Diyos. Tinugon niyang pumaduman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kuyang diladai makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. Sa kuyang diladai makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. Sa tampi kan mga salog sa Babilonya, kami nagturukaw asin nagtarangis sa mong ginigiromdom ansyon sa mga sanga kan mga kahoy duman binitay mi an sa mong mga arpa. Sa kuyang dilalay makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. Huli taduman, hinagad ninda sa mo, nawitan mi an mga nagbihag sa mo. Hulay ninda, awito nindo sa mo, ansaro sa mga awit sa Sion. Ansa kuyang ilagay makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. O paanuming maawit an awit nin kagurangnan, kun kami uya sa dagang dayuhan. Jerusalem, kun ika malingawan ko, malang lugod anto kong kamo. Ansa kuyang nilagay makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. Dumukot lugod ang dila sa nguso ko, kuni ka day ko maghiromdoman. Kunal Jerusalem, day ko ibalang sa pinaurog kong kaugma.
kuyang biladai makatarang, puni ka sa kuyang malingawan. Ansa kuyang dila dai makataram, kuni ka sa kuyang malingawan. Ang pagkamuot asin pagkaherak ng Diyos, nagsusupay, ini sa iyang pinahilingkan sa iyang binalukat ang tao, sa kaoripnan ng kasaalan, asin man kagadanan. Hinanyugon yato ang ikaduwang babasahon, hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga tugang, ang Diyos mayaman sa pagkaherap. Kaniguan na gayo ang sa iyang pagkamuot sa sato. Kag kitagadan, hulikan sa tong mga kasalan. Binuhay niya kita ki Kristo. Huli ka ining grasya, kamo ilinigtas. Binangon niya kita asin pinatukaw sa kalangitan. Kaiba niya diyan ki Kristo Jesus. Ini ginibo tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon. Hulikan sa iyang karahayan para sa sato, diyan ki Kristo Jesus, ang daing sukol na kayamanan, nin sa iyang grasya. Sa bagsik kan sa iyang grasya, kamo ilinigtas huli sa pagtubod. Bakong huli sa anoman na balaog, nahali sa Diyos. Bakong huli sa anoman na gibonindo. Tanganing mayo ning makapag-abaw-abaw. Sa pakisumaro ta ki Kristo, linalang kita para sa mga gibong karahayan na dati na niyang inandam, tanganing gibuhunta. Tataramon kang kaguranan. Salamat sa Diyos. Matungtog tabi ang gabo sa pagrupyaw kan Santo Ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine, ansa imong krusina sampami kagurangan, ang liwat mong pagkabuhay sa mong inoamaw, inoamaw asin irinurok yaw, ang liwat mong pagkabuhay sa mong inoamaw. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa mong Espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi kini Nicodemo, duman sa lantad an halas, initaas ni Moises. Siring mananaki nin tawo itaas, tanganing an gabos na nagtutubod sa iya, magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Ang Diyos namot ng gayo sa kinaban, kaya itinaunyan sa iyang bugtong na aki, tanganing ang nagtutubod sa iya, daing mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Hulita sinugo nin Diyos ang sa iyang aki sa kinaban, bako sa paghukom, kundi tanganing an kinaban huli sa iya makaligtas. Ang nagtutubod sa iya, day pinaghuhukuman. Alagad ang day minatubod, pinaghuhukuman na. Hulita habang magtubod sa ngaran kan bugtong na aki nin Diyos. Ang paghukom iyo ang liwanag na napadigdi sa kinaban. Alagad ang mga tao namuot sa kadikloman, urog ki sa liwanag.
Hulita maraot an sa indang mga gibo. Ang nagigibo nin maraot, minadulag sa liwanag. Natatakot na maliwanagan an sa iyang mga gibo. Alagad an minagibo susog sa katotohan, minarani sa liwanag. Tanganing mahiling an sa iyang mga gibo. Hulitaan mga ginibo, susog sa kabutan nin Dios. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang sa satuyang ebanghelyo, nadangog niyato na si Jesucristo nagpahayag manungod sa katotoohan kan sa iyang misyon. Bako man sa nangani kini Nicodemo, kundi isa sa iyang mga disipulo, asin sa mga naghihinanyog sa iya. Pinagirumdum niya, ining mga naghihinanyog sa iya, siring man si Nicodemo, na kun kaidtong panahon, an halas initaas, tanganing mabulong an Israel sa saindang kahilangan, hulita naging masumbikal sinda, siring man an aki nin tawo itaas, tanganing mabulong sinda sa saindang kahilangan, mayong iba kundi an saindang kasalan. Mga tugang, midbid man yato si Nicodemo sarong parakasala, asin sarong publiko na parakasala, midbid na parakasala. Alagad sa iyang pagiging makasalan, dahil nga niya pinaghuna-huna na bibisitahon siya kan sa tuyang kagurangnan sa iyang harong. Malaiyan ta nagsakat pangani sa sarong kahoy, tangani isa nang mahiling siya. Alagad duman palan, mismo sa harong niya, mabisita an sa tuyang kagurangnan. Asin, sabi pa niya, sa iyang kaugmahan, mawaras na ako, umahiras na ako sa sakuyang kapwa. Siring man sa mga piglansi ko. So buot sabihon, aram niya, naigwa siyang mga piglansi na tawo. Siring man nga sa mga piglansi ko, babayadan ko, utatawan ko, nindoble pa sa kinuha ko sa sainda. So siring kay ito ang pagbago ni Nicodemo sa simpleng pagbisita kan mahal na Diyos, kan sa tuyang kagurangnan sa iyang harong. Mahiling niya to mga tugang na ansarong tawo, makasaklan man iyan, umarhay, igwang pirming kamautan na makapagtao, makapaghiras. Minsan nga ni, may mga gurang na baga o may mga edad na nag-iisip na nin sarong paagi, tanganing o programa, tanganing makatabang sa iyang kapwa, nagiginang humanitarian, kung saan may mga programa sindang namumukna, tanganing makapag-ayuda o makapagtabang sa indang kapwa sa dakulang paagi. O kaya minsan, ang sarong taonan, mayo man na iambag sa komunidad o kaya sa mga tao, minsan nagsisisi. Dapat ngay arog pala niya kaini, an sa kuyang ginibo, hulita luhay-luhay na nagugurang, siring man, aram niya, an sa iyang papadumanan. Ang mga tugang, anatura nin sarong tao, makapag-ambag sa sosyudad, makatabang sa iyang kapwa. Alagad, digdi sa tuyang ebanghelyo, siring man sa mga pagbasa, pigpapahiling digdi an sarong attitude nin tao. Kung saan minsan sa naiyan, pigigibo niya. Malayan, magtabang kita sa tuyang kapwa, minsan iyan. Makapag-ayuda kita, minsan iyan. Pero minsan nga ni, paghuna niya to, dakulao na bagay na iyan. Pero kung susumadahon, kulang pa iyan sa tuyang tinabangan. Ano ang puro pirmi? Napigtataon niya to sa tuyang kapwa, kaanggotan, pagpakaraot, paglibak, pagdaramnin maraot, pagduda. Iyo iyan mga tugang, ang mga bagay na naitataon niya to, puro pirmi sa satuyang kapwa. So mga bagay na daiman dapat niya to, itinataw sa satuyang kapwa. Minsan nga ni ang pagduda, umayong pagrespeto, igwabagang kasabihan ka iyan. Sabihon mo sa kuya, ano sa imong trabaho, asinsiring kuman ikakaiyan, itatrato. Minsan baga-arog kita kaiyan, ang sukol na itinataon niya to sa satuyang kapwa,
susog si pagigibo niya sa iyang buhay, ususog sa estado niya sa sosyudad. Kung sakaling janitor an sa tuyang katubang, iyo man ang trato niya to sa iya. Kung sakaling hababa ang posisyon niya sa sosyudad, iyo man ang sa tuyang trato sa iya. Alagad kung yaon na dyan, supadi, su abogado, su pulis, yaon man ang sa tuyang pagrespeto, sir. Pero pag sumanga hababa sa napaghilingon, nasa mata sana. Ano ngayon, Noy? Noy. Arog kayan mga tugang an sa tuyang trato sa tuyang kapwa. Asin bako sana yan minsan, kundi puro pirmi. Subod sabihon, nagkakaigwa kita nin standard sa pagtaon niya to, respeto man iyan, pagkamuot man iyan, o ano pa man iyan sa tuyang kapwa. Na minsan nga ni, nagiging espesyal an sa tuyang itinataw sa tuyang kapwa, kung espesyal man an sa tuyang kapwa. Magtukaw ka ngaya digdi, hulitay ka espesyal. Alagad kung bako ka man espesyal, day ka magtukaw dyan. Ini para ini sa imo na regalo ini, hulita espesyal ka. Alagad kung bako ka man espesyal, ini sana an para sa imo. So iyo yan ang nagiging sukol. Alagad mga tugang, an itinataon niya to sa tuyang kapwa, kung paminsan-minsan marhay, alagad puro pirmi, yaonan maraot. Ibaan sa tuyang kagurangnan, nadangog niya to digdi. Naan sa tuyang kagurangnan, an mahal na Diyos, iba pag binatao. Sabi nga ni Jesu Kristo, kinikodimo, an ama sa sobrang niyang pagkamot, sa mga tao, dawa mga masumbikal, iwinaras niya an sa iyang bugtong na aki. Na simbolo mismo kan sa iyang pagkamuot sa tao. Bud sabihon, so pinaka-espesyal an sa iyang pigtatao sa mga makasalan. An sa iyang bugtong na aki, na sa diri niya, iyo yan, an winaras niya sa iyang aki o sa iyang mga tao na nagiging aki niya sa paagi ni Yesu Kristo. Lagad minsan mga tugang, ang pigtatao sa tuya akan mahal na Diyos, kapadusahan, lalo na sa mga tawong dai nagtutubod, nadangog niya to sa Ebanghelyo. Bako man niya kabutan na padusahan kita, alagad kung dai kita magtubod, automatic iyan, mapapadusahan kita. Dawa ang ngani, bako man iyan sa iyang kabutan. Hulit dai kita nagtubod. An kamautan niya, na kita magtauman sa iya. Asin, an itatao nato sa iya, mayong iba, kundi an sa tuyang pagtubod sa iya. Minsan nga ni, yun na sa nabagayan pigagad sa tuya, magtubod ka mo sa kuya, magsimba ka mo, magpamibi ka mo. Pero, minsan sa nanyato iyan, pigtatao. Ano an puro pirmi, na naitatao niya to, sa mahal na Diyos, pagduda. Na minsan pigwarasan na kita nin biyaya, maduda pa kita. Iyon na ngayon ini pigtatao sa kuya akan mahal na Diyos, minahan na pa nin mas dakol. Niyato digdi sa enot na pagbasa, iyo iyan ang naitatao niyato sa mahal na Diyos. Na mismo nga ni minsan mga padi, iyo baga so sinabi dyan, bako hali sa kuya, hali sa enot na pagbasa. So mga padi ngaya dinusta ang templo, huli sa saindang kasumbikalan. Asin ano ang kadustaan na ini, nagsamba man sinda kan ibang Diyos. Sa laog mismo kan templo, kan kagurangnan. Ano na, aniging prioridad ninda sa buhay, an sa indang sadiri, an kwarta na minalaog sa donation box ninda. Kaya itong panahon niyan, ha, pigsasabi ko sa Indo, alagad ngun yan, yaman baga, minsan nangyayari man yan sa satuyang simbahan. So, naanggot an satuyang kagurangnan, hulita, pigdudusta ninda, ang templo. Asin bata, ang mga padi kay ito, dakulao na impluensya sa sosyudad, sa komunidad. Hulita, nadadara ninda ang mga tao. Kaya, kung ang mga padi nagpapatuo,
Siring man, minasunod man sa mga tao. Kulita sindaan representante kan mahal na Diyos, kay ito, minapatuuman. Ngunyan baga iyo man, sa impluensya nin padi, kung minapawala man ang mga tao. Iyo ngay ayan ay natataunin do sa sakuya, kasumbikalan, igwa ka mong kapadusahan. Pero minsan man sa na ito, tamala nga ni dawaan Israel, an iba sa Israel, sa mga taga-Israel, dahil man baga nagbalik sa mahal na Diyos. Ano ang tinaukan mahal na Diyos? Pagkaherak. Nahirakan man giraray sindakan mahal na Diyos. Kasi nabanggit man ini ni San Pablo sa satuyang ikaduwang pagbasa. Ano nga yan pigtatao sa indakon mahal na Diyos? Pagkaherak asin pagkamuot. Iyo man sa naiyan ang pigtatao kan mahal na Diyos. Dahil man kita pwedeng mag-isip na ang mahal na Diyos nagtataunin kaanggutan. Hulita siya Diyos tin pagkamuot. Minalaog na sa naiyan kung kita mismo dahil niya to pigaako ang pagkamot asin pagkaherak na itinatao sa satuya. So mahiling niya to, iyan ipinapaagi sa mga simbolo. Asin ang pinakadakulang simbolo kung kaito kan panahon ni Moises, halas. Nangunyan nga ni, iba na bagaan simbolo kan halas na iyan, pagiging traidor. Alagad ang simbolo na ini kan panahon ni Moises, pagbulong sa kahilangan. Asin ngunyan, ipinapaagi sa krus. Kung sa isay man ngaya, an maghiling dyan, na igwang pagtubod, mauumayan sa saiyang kasaalan. Sisay man ang maghiling kay Jesucristo, na igwang pagtubod. Kung mayong pagtubod, dahil na, dawa maghapon kang magpaparahiling dyan, magpaparahiling o magpaparahapulas ka sa krus na iyan, dawa nga ni minsan bawal, day ka man mauumayan. Kung si Isay ang magdulok sa krus na iyan, na igwang pagtubod, mauumayan. Kung si Isay ang magdulok sa simbolo na iyan, sakramento nin pagkasal, sakramento nin Eucharistia, kulitaan mga sakramento, simbolo kan sa tuyang kagurangnan, mauumayan sa kalag. Taano? Iuyan ang kamautan kan sa tuyang kagurangnan. Sabi nga ni Ibagadigdi sa satuyang katikismo kan Katolikong Simbahan, paragraph 55. An satuyang kagurangnan nagmamaot na warasan kita nin kaligtasan. Asin minalaugan kaligtasan na iyan sa pagkamuot, sa pagpatawad, sa pagiging masinunod-sunod. Diyan iyan minalaog. Bako sa pagtaunin kaanggutan, bako sa paglibak, sa pagmuda, o kaya sa paglingaw sa mahal na Diyos. Minsan sa simpleng pagpamibi, minsan sa laog kan pagsamba sa Santa Misa. Matindog kita mga tugang, asin ipahayag niya toan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit at singkandaga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, tinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin inulubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, sumilakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokon Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ni mga santos, pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni mga laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, mamibi kita sa satuyang langit no nama, panoonin pagsarig asin pagkamot, an satuyang sabihon ni kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Kagurangnan kahirakian sa imong banwaan, para sa bilog na simbahan, ang komunidad ni Kristo, tanganing inimagin tanda ng katauhan kan Diyos, na may pagkamuot, paglaom asin pagpatawad, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kahirakian sa imong banwaan. Sa mga namamayon ng banwaan,
Tanganing sa indang pagmakulog sa katanosan asing katuninungan, nin kagabsan, makapaglingkod sinda sa gabos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kay rakian sa imong banwaan. Para sa mga biktima ng lalaban, asing pagkaapi, mga yaon sa bilangguan, mga daing harong, tanganing makakuha sinda ning paglaom sa katanosan ng Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kay rakian sa imong banwaan. Para sa sato gabos, tanganing ang karahayan isang pagkamot ni Jesus, maging buhay asin mahiling sa sato. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan kay rakian sa imong banwaan. Dios na kagurangnan dayaday na namamatean mi an sa imong pagkamuot. Himatean sa muya mga pamibi, asin papagkanigwa kami sa imong pagkamuot. Uligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa rugaring nabuo, nagpaubaya sa kasakitan. Kahoy ning kaligtasan, mahuyong pinasan. Sa rugaring nabuon, nagpaubaya sa kagadanan, kasalan kan ginawan, mabuot na pinagdusan. Sarong parog kami winalatan, pagatang para sa namumutan. Magdulot uli sa pagkamuot, asin sa rugaring nabuon. Sarong parog kami winalatan, pagatang para sa namumutan. Magdulot uli sa pagkamuot, asin sa rugaring nabuon. Magdulot uli sa pagkamuot, asin sa rugaring nabuon. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa kuasinan sa idong atang, makumalugod kan Dios sa mga makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod, na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa mga espiritu, itasan mga puso, pinitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Dios na makakamha na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kalinigan nin mga isip. Nagtalan ka nin mabiyayang panahon, natalingkasan isip sa mga maraot na kamautan. Pakinabangan ninda ang mga agisan ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan gabos sa santo sa sinangheles, sarabay kaming nagomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang
Kagurangnan ikanang gadan banal, borabo din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, pagpasalamat binakini, dangan itinaw sa siya mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa na ikamagdano. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-arang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay ni daing kasagkoran. Mag-omo asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamahan, sa pakisumaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatod kan Dios non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, mapanalunan ngaran mo, magdatungan ka, panean mo, mangyarian mo sa
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Jesucristo. Ulita sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siling manan kamurawan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mamakasaalan, kundi yan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Pudero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaban, kahirapi kami. Pudero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginawan, kahiraki kami. Pudero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginawan, tawi kami, nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada na namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa ko maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasanasinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo ang mga paglingkod sa banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sa diri. Sa pamitisan kan sa imong altar, nakikisumaro ko simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot ng padi, na minaatang kan sa imong mamarawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagngangayo-ngayo ko sa imo, mahihira ko na, Jesus. Tawan sa kalag ko ang ding katapusan mong tabang. Maawot ko ang espiritual ng kapakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo, maglinig. Ang sa imong laman, magpukusog. Asin ang sa imong espiritu, magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadaan para sa kuya. Makadan malugod ako sa gabos na bagay, nasiblag sa imo, asin sa kauri-urihi. Mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Nakangangalas na nilalang, namumutan sa kabilugan, pinapaurong, pinapahalagahan, inaataman, inaantabayan, nakalingaw sa ginikanan, tinupang sa tao kan kalahayan, kalyaonan sa kasakitan, dangan ikaw nangiromduman. O Diyos, daimo kami natitios, na naipatawanon. Padagos mo kami buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit nun nakakanon. Nanunugay ka lang dadamukon, ang kukuyugon, ang susunodon. Alagad kuliwan, paluyahon, sa imong pagkamot, daipagbawion. O Diyos, daimo kami natitios, na naipatawanon. Padagos mo kami buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit nun nakakanon. Maluhod po kita para sa mamimi kay Nuestra Señora de Salvacion, para sa simbahan na nagmimisyon. Pamimi para sa katulong Diocesan Pastoral Assembly kan Diocese kan Legazpi. O Birhen Maria Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki ka nama, tabangian sa mong paginguwa na maging maimudman ng mga disipulos kan sa imong aki. Ika nagdara kan ilaw sa kinaban. Tabangi kaming daruhan man ang liwanag ni Kristo sa mong banwaan na nasa kadikluman. Ika na nagrimpos sa puso kan mga pasubong kan Espiritu Santo. Tabangi kaming magindayupot ng mga sarugon kan Espiritu sa pagmukna nin sararong komunidad nin pagtubod. Ibanhan mo kami sa paglakbay sa proseso kanikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Daruhon mo ang samong mga pamibi sama, tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang iminaras niya sa samong buhay.
asin pag-ako kan sa mong mga kakulangan, asin kaluyahan. Buksanan sa mong puso sa pagdusay kan sa diri, para sa misyon nin binagong pangkabilugan na ebanghelisasyon, lalo na sa panahon ng pandemya, asin bagong normal. Asin palaadonan sa mong buot, sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad, asin pamilya, sa mga dukha, asin jóvenes, asin sa gabos naglalakbay sa dalan, pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabaya kami sa misyon, ang samang paglingkod, pabungahon. Amen. Tatukaw po. Matindog na po. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-abot digdi sa kinaaban. Namimibi kami. Liwanagian sa mong puso, kan banaag din sa imong grasya. Tanganing mahimong ming danay na masabutan ang maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. matukaw tabi para sa mga paisi, ang sa tuyang second collection para sa padagos na pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Salamat sa suporta asin tabang. Ikaduwa, pagpagirumdum sa paglikay sa COVID-19, ang parokya ni San Rafael padagos na nagpapagirumdum sa gabos na pirmi nanggad magsuulot ng face mask and face shield sa simbahan. Ikatulong, kumpisalang bayan. Ang schedule kan pagpakumpisal sa laog kan Kwaresma, ang mga padi digdi sa parokya ni San Rafael magpapakumpisal kada Martes asin Biyernes sa oras ni alas 6 nin banggi, pakatapos kan 5:30 p.m. na misa. Asin panghuri, latest donors, salamat sa mga nagdonar kan nakaaging simana, anonymous po gabos, 3,500 and then 300. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father David Thomas Ramoso, Pura Paroko. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa sayo mong Espiritu, idukuan payo maghagad din bendisyon. Kagurangnan, bantayi ang mga namimibi sa imo. Anduyugi ang mga maluya. Asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom nin mga magagadanon. Asin ang mga maherakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kahalangkaw na karahayan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahana nama, aki asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end, to your mission, Lord. We give our yes. Lord, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice,
Nagko-commercial muna kami ni John. Babalikan ta ka po. Pakalipas lang kayo ng mga patay. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Naraot sa control panel pinag-aayos ngo niyan. Ang apektado, feeders 3 at saka 4. Okay? Kaya pa nandyan sa Ma'am Regino, nagpo-problema talaga yung kuryente. Okay? Doc Joey? Good morning ulit. Yes. Good morning. Apo. May text po dito. Una, number 1, sabi niya, pakitanong po kay Doc Joey, kung umiinom na ba ng Mega 1 niya, kinakailangang itigil ang maintenance medicine? Hindi po. Hindi po natin ititigil yan. Kung okay na po kayo, babalik po kayo sa inyong doktor. Kung babawasan niya o ipapatigil niya, ay siya po masusunod. Kasi siya po ang nagbigay ng maintenance niya, hindi naman po ako eh. Ako lang po, pinapakilaman ko yung ating mga produkto. Hindi po ako nakikialam sa produkto ng iba. Ang decision po niyan, yung doktor niya at saka siya kung ano ang gagawin. Opo. So kung nagbigay ka man ng food supplement, edi pwedeng isabay. Wala namang problema doon, ano? Isabay. Wala pong problema. Wala pong problema. Opo, ito. Another one, Henry, pagkitanong po kay Doc Joey, kasi gusto kong itry ang kanyang food supplement. Marami na rin akong natry, pero nakukumbinsi ako sa mga nababasa ko sa YouTube, nababasa ko sa online at sa YouTube. Pwede bang mag-itanong lang kung ang lahat na food supplement niya po ay accredited ng Food and Drug Administration? Ibli po, approve tayo ang ating amazing Prio, Miracle Si Migay Multi-5, 2008, 2009, yung mga healthy drinks po natin, lahat po yan aprobado. Then yung atin naman pong Mega 1, aproban po yan 2019. Sinubmit po natin yan 2016. So pinag-arahan po yun ng FDA, 3 years in the making. At ito pong ating mga kapsula, 4 na kapsula po yan galing sa Florida, USA. At aprobado rin po yan ng US government. Iyon. Okay. Kung non-acidic po ang kanyang vitamin C, pwede ba itong araw-arawin? Kasi gusto ko lang vitamin C, talagang effective yan para makontrol ang possible infection. Doc Joey Tabi. Okay po. Ito po sa totoo po yan. Alam po natin ng Panginoon Diyos yan. Hindi ko sasabihin ng Panginoon Diyos kung hindi totoo. Yung po nga po ko na si Richard Yo, pinanganak po yan sa UST Hospital po, cesarean section. Ayan po yan, 1 month old pa lang po yan, pinapainom na po namin yan ang Miracle C. Pero ang painom po namin, trace lang, yung powder lang kasi natatanggal naman po yung ating kapsula. Ay trace lang ng Miracle C, nilalagay na dun sa gatas o pinapainom sa bata. Okay. Would you believe po ngayon 2 years na po yung apo ko, ang lakas-lakas, nagkaroon na ng mga sipon, lagnat lang kaso sa surroundings. Pag siya po, sandaling-sandali lang nawawala. At ngayon po, nagmi-miracle na siya. I think 1 capsule a day na, 2 years old na siya. At nilalagyan na rin po namin ng Mega A. Kasi yung Mega A po naman natin, may mga super fruits, mga super antioxidant. So sa ngayon po, yung 2 years old kong apo, 2 na po ang iniinom niya. Miracle C, yung non-acidic, neutral pH. Kasi po, ang vitamin C natin na Bipinre, hindi acidic, hindi naman too much alkaline, neutral. Ibig sabihin nasa gitna.
Yeah. Para tayo nasa gitna ng Amerika at saka ng China, nasa gitna ng Pilipinas. Ganun po yan. Kaibigan lahat. So kung hatidi ka kasi, uminom ka ng ascorbic acid, mas lalo mahalgat ang iyong bituka. Iyo. Pag sobra ka naman ng alkaline, baka hindi ka makatulog o hindi ka makadumi. Oo. Kasi too much alkaline also is bad. Yan ang hindi sinasabi nila. Sa atin po, neutral 7. Ibig sabihin, non-acidic, non-alkaline. Kaya po, miracle seed sa atin, sa totoo lang, dapat inumin po yan ng lahat ng taong nabubuhay. Ayan po totoo. Matagal na po yan. Aprobado, I think, if not 2008, 2009 pa ng FDA ang ating miracle seed. Yeah, opo. Ito, sabi ng isang texter, good morning, Tabi Henry M. at Dog Joey, yung vitamin C, siguro ang tinutukoy niya po yung Miracle C. Miracle C po, Miracle opo. C, oh. Yung vitamin C niya po, ay tama, nasagot mo kanina daw kasi daw mayroon siyang anak na 5 years old, palaging sinisipon. Pero yan po kailangan niya. Yung Miracle C niya. Opo, pwede po yun. Tanggalin lang sa kapsula, ihalo sa gatas o konting gatas, konting choco. Siguro 1/3 sa umaga, 1/3 sa tanghali, 1/3 sa gabi. 1 capsule lang a day yan. Kasi 5 years old pa lang naman eh. Yeah. Siguro expect kay Miracle within a week. Hindi ko masasabi 1 day, 2 days, 1 week. Ito. Another one, ito dong, yung nagtanong kanina tungkol doon sa FDA, pakitanong po kung magkano kasi I'm planning to go to his office po dyan sa Kabangan. Nakikita ko pag ako dumadaan. Dr. Joey. Yung po kasi may gawa natin, totoo po yan, ang may gawa natin kasi 21 ingredients po yan, pangkalahatan na. Ang SRP po noon pa, 4 million, pero tayo po merong promo. Ano pong promo natin? Bumili ka ng dalawa, isang libre. So ibig sabihin po, yung dapat 12,000, 8,000 na lang. So ibig sabihin mga 2,600 something na lang yan, mga less than 2,700. Pag bumili ka naman po ng dalawa, 6,000 lang. So parang tikat 5,900 ata, less than 3,000. Pag bumili ka po ng isa, from 4,000, 3,000 lang sa amin. Pero sa mga dealer po namin, kasi dealer po yan, namamasahe, nagpapagod, pwede po nilang ibintay ng 3,500 o 3,200. Kaya huwag na po ninyong iritan pa yung mga dealer namin. Kasi po yan, namamasahe, kumakain, nagpapagod po yan. Kailangan kumita naman. Di po ba, Pipinre? Yeah, correct. Sa amin kasi, 3,000, pero pupunta ka sa amin. At kung may kamote tayo, bibigyan pa ko pa sila ng kamote libre. Okay. Kasi sa totoo lang, Pipinre, napagaling kamote. So, pag naano natin sa inyo, papigyan kita ng kamote. Ayun paring Glenn, kasi napaka-ganda sa katawan ng tao ang kamote. Yan po totoo yan. Kahit saan kayo bumili, basta kumain po kayo sa kamote, lalong-lalo na po sa gabi. Opo. Ito, another one po, sabi niya, Doc, umiinom po ako ng maintenance simula 2000 pa. Kasi hindi po ako nakakatulog. Ngayon po medyo nahirapan ako magbawas at minsan pag umiihi paputol-putol. Ano po ba ang dapat inumin at saan po ang opisina ninyo? Sabi ni 1553. Go ahead, Doc. Actually po, kung may pera talaga sila, hindi naman problema ang pera, yung Amazing 4 na, yung Miracle C, Mega I, Multi-5, Mega 1. Pero kung ang pera nila ay sufficient lang para sa maintenance sa lahat-lahat, Mega 1 po, Mega 1, 3 times a day. At ang opisina po natin ay Imitsi Booking Office dyan po sa Kabangan West, Barangay 18, in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. At katabing-katabi ko po yung bagong Angelis Cake, yung kulay red, kami naman po sa baba, kulay green. Madali lang po hanapin yan, along the road, dinadaanan ng mga jeep. So may harap yan ng kuwan, di ba? Anong Bangko Sentral po at saka Food Panda. Malapit lang sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Opo, karap lang po yan. Yeah, opo. Doc Joey, wala na po akong tanong, parting words po sa mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Sa atin pong mga kababayan, kami naman po ang DCGP, yan sinabi Pinre, kami po nagmamahal ng totoo sa ating mga kababayan, lalo sa mga Bicolano. Andito po kami dito, hindi po kapala para kumita lang. Andito po kami para sa aming abot na makakaya. Katulad ko, more than 20 years tayo sa natural medicine, ang ating Miracle Health Corporation,
ay 13 years na po yan. Ako naman po sa DCGB since 2014 January. So 7 taon, going 8 years na rin po tayo sa aming partnership ng BBN DCGB. Kami po ay nagsiservisyo. Kung ano po ang alam namin na katotohanan, alam po yan ng Panginoon Diyos, hindi ko papanggitin yan. Kung hindi totoo, ay ginagawa po namin ang lahat. Sa totoo lang po, itong Migawan natin na 21 very powerful ingredients, karamihan po dyan 17, 16 or 17 ingredients, mabibili natin sa Amerika, ang 4 lang o 5 dito sa Pilipinas, ay very potent po yan sa more than 2 years natin. Iba't ibang klaseng testimony from cold to cancer, hindi makatulog, hindi makadumi, may diabetes, may high blood, may stroke, ang hindi lang po kaya nito stage 4 na liver cancer, hindi po kaya nito. Pero mga stage 1, stage 2, makakatulong pa rin po ito. Mga prostate na yan, marami na po tayong natulungan yan. Mga mayuma na yan, marami po tayong natulungan. Sabihan ko, ang sinasabi ko lang po sa inyo, subukan po ninyo, umiinom na kayo ng gamot na napakatagal, hindi, wala pa rin. Uminom na po kayo ng supplement ng 3 months or more, wala pa rin. Subukan po ninyo ang Migawan lang kung ayaw ninyo ng Amazing 4. Sa Amazing 4 kasi sa 1 month meron na kayo makikita maganda. Sa Migawan naman po ang inaano po 1 to 3 months makikita po niyo tamang dosage, iwasan lang po natin ang ating mga bawal at gawin yung tama. Makikita po ninyo ang pagbabago sa inyong katawan. Kasi po good health is much better than wealth. At sa panahon na ito na mahirap po ang pera, mahirap po ang lahat, may pandemic, ang kailangan po maging healthy po ang pamilya. After that, ikwento mo na po sa lahat ninyong kakilala, kamag-anak, once